Gruppo delle mamme, sono Carmela, mamma di Santino, ca ava furriatu tutta via Gluck, non c'è traccia di questo Celentano, non lo troviamo. Ora qua c'è l'ultimo citofono, vediamo. Aspettate che qua è difficilissimo attraversare a Milano. Vediamo. Placido, ti spicci? Qui, Celentano. Proviamo, io suono, speriamo. Dopo tutto sto viaggio, 130 euro di aereo mi costò. Chi siete voi? Sono Carmela, mamma di Santino. Mi pari iddu da voci. È signor Celentano? Adriano Celentano. Ah, ci volevo chiedere, ca a parrari cchiù pianu pirchì m'arrusbigghiu u picciriddu. Grazie. Come faccio girare le palle io, non le fa girare nessuno. Penso che l'ha capito così. Placido, c'è scritto qua De Filippo. Bih, dici che è parente di Maria? Io ci sono, menti che. Grazie.